ขั้นที่4นะฮะเรียกว่าจะเอาคุณตายให้ได้แล้วสุดท้ายนี่ท่านถึงจะได้รับการยกย่องไม่รู้ก่อนตายหรือหลังตายไม่รู้ เป็นเรื่องธรรมดาครับของคนที่จะเป็นทำอะไรยิ่งใหญ่เนี่ยอย่าไปท้อแท้ครับถ้าเราทำความดีทำความจริงให้ปรากฏนะฮะอย่าไปท้อแท้สิ่งที่เราต้องการทำก็คือทำให้เป็นที่ประจักษ์แล้วก็มาช่วยกันพิสูจน์ดูว่าอะไรเป็นอะไรเราไม่ได้ไปหลอกลวงใครนะฮะของที่เราบรรยายนี้ล้วนเป็นวิชาการทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าวิชาการนั้นเนี่ยมันอาจจะลึกซึ้งจนเราไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่เคยได้ฟังแม้แต่พระพุทธเจ้ายังทรงรับสั่งไว้ว่าธรรมะที่ตถาคตให้นั้นเป็นเปรียบเสมือนหนึ่งเป็นเพียงใบไม้ในกำมือหนึ่งเท่านั้นเองสิ่งที่ตถาคตยังไม่ได้ให้มันเปรียบเหมือนใบไม้ในป่าซึ่งท่านจะต้องไปหาเอาความรู้เองนี่นะนักวิทยาพระพุทธเจ้าเลยบอกเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะในจักรวาลก็ว่าได้ถ้าเราเป็นชาวพุทธนะเราก็ต้องเชื่อพระพุทธเจ้านะครับครับอันดับต่อไปนะครับก็ถึงคราวที่เราจะเชิญท่านมารีนาบอกว่านะฮะมาบรรยายถึงสิ่งที่เขาได้ใช้ torsion field ที่ว่าเนี่ยนะฮะให้เป็นประโยชน์ในทางดูแลรักษาสุขภาพได้อย่างไรนะฮะ Now it's your turn to talk about the torsion field for the health aspect นะขอพวกเราตบมือต้อนรับมารีนาบอกว่านะฮะท่านผู้นี้จบมาจากมอสโกครับแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยประมาณ20 ปี20 years แล้วนะแล้วก็มีความรักอยากจะอยู่ในเมืองไทยให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้พยายามทำในสิ่งที่ดีๆให้กับบ้านเมืองนะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับ torsion field เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่คิดว่าจะต้องใช้สถานที่ที่พิเศษที่มีพลังดีๆอย่างประเทศไทยเนี่ยเป็นกำลังดีนะครับขอเชิญครับเพื่อไม่เสียเวลาครับขอบคุณครับ Thank you You know, I'm involved in the most complicated research in the world because to be the first one, so everybody wants to do two things. First, they say, we don't believe you. Second, when they see it's successful, they want to take and say it belongs to me. Everybody. It's okay. But let us see what does it mean? I don't believe you. Basically, I don't care because they don't believe me. They don't have enough knowledge to know what I know. Each person believes only himself. Right? You know the formula, equations. You say, oh, this is correct. Or you know very well, this is not correct. You believe yourself. It's number one. Second, people use their intuition to judge, to believe or not believe. Right? And nobody can order you. Believe it. You have to check yourself. So you accept this knowledge, it fits your experience, your education, it's fine for you. Right? So that's why you judge yourself, what you see. For me, most interesting is the result. It's good to know all the scientific questions, but to know everything is impossible. And as Professor Shipo says also, he doesn't make mistakes, who doesn't work. Right? People make mistakes, they learn, they upgrade their knowledge, their experience. So what it's like. And other interesting thing is, when we take Russian word, meaning man, human being, there is человек. Человек, my concept of the word человек is chela. Chela, Sanskrit student, disciple. Vek is like eternal. So when I thought that
my report last year for the anti-aging congress, so I will pick up some slides which may be more interesting for you. So we know that in the past, everybody were excited with the informational revolution, internet, microprocessors, right? Now we face biological revolution, DNA, RNA, proteins, right? But the future starts today, cytonic revolution. So why cytonic revolution? When we discussed with Dr. Shipov wave function, and we see that that is described by psi wave function, and when we work with new equipment in our laboratory, so we can call this cytron, right? And cytron, this is the first particle which appears from nothing. This is information particle, no mass. So it just carry information. And of course, it related, it's carrier of the fields of consciousness, and that appears before energy and of course before material. This, you saw this already. If we talk about states of matter, absolute nothing, primary torsion fields, is some, missing. When we talk about Western scientific world, they study only material world and spin particles, right? In Oriental world, you have your Oriental wisdom, and basically for us, Buddha is one of the best leading scientists who describe a lot of natural phenomena and deserve attention all the time. You know, when we talk about what we consist of, people talk, oh, we made 70% of water, 80%, whatever. But before water exists, this is gas. So one American scientist, in a joking way, said, we are 45.5 kilogram of oxygen, 12.6 kilogram of carbon, 7 kilogram of hydrogen, 1.2 kilogram of nitrogen, 1.4 kilogram of calcium, 700 gram of phosphorus, all other elements combined, mainly potassium, sulfur, sodium, so phosphorus is 700 gram. So where consists of what? Right? Every professional will refer to their own subject. But what we are united by, no, it's the world inside and the world outside. Where is the link? It's our consciousness. Okay? So what controls our body? You just wake up in the morning and see what's happening. You open your eyes and oh my God, today I'm new. Right? Every day, every person feels the same. The other very interesting phenomena, this is the inner dialogue within yourself. So all the time, you are in a constant dialogue. Is it right? Is it wrong? Who is this guy? He should do this. I should do this. All the time you discuss issues. And this is eternal. Right? This is very important when we try to define the healthy status, healthy being of every person. Because according to, let's
my research, I have been able to detect 8 signals, neural signals in the brain. We measure and we describe. So people who are going to be sick with cancer, they have very high response of certain neural system. For me, I already see that people on the way to cancer, right? And most of cancer, they start from the brain, stress. Because little gyroscopes, our cells in the brain, they stop to rotate, stop to relate with other cells. A blockage, people paralyzed, cannot walk, cannot eat. Recently we therapy one very complicated cancer case, colorectal cancer, 3 years. We therapy this within 3 weeks. And why it was important, how we did it, first of all, I found out the reason why people got the cancer. The person got stressed for 10 years. He was thinking about his life, retirement, family, and his somatosensory system stopped to function. So basically all his inner lining stopped to work. He eat food, he cannot chew well, the digestive system doesn't clean his body. Of course it's aggregations in the stomach, right? And for 3 years it lasted, so colorectal cancer started. And after 3 weeks, we talked to him, therapy, diet. So he checked his health. He was declared cancer-free. He's from Europe. Right? So this is all detectable. It's a beautiful slide of Dr. Hagen about universal connections like neurons. I will show you later active and passive neurons. So centrons I just mentioned to you, and Janina Virun already mentioned about this. There are 6 types of neurons, left and right. This formula, which is in our work and pattern, formulated by Dr. Shipov and described by vacuum equations, it works very well to explain the functions of the brain cells. So the simple equipment looks simple, but it's very complicated work. So concerning the consciousness, people ask, what is aging? Aging, anti-aging. I would say aging is a loss of the control over one's hierarchic chronobiological functions in space-time continuum. That's it. For a fun, in scientific way, right? Because when people lose control over themselves, anything can happen. So this is how active neuron look. This is deficient neuron. Let's say stroke or cancer or whatever. Brain cell and the universe, like Dr. Hagen has shown earlier. So diagnostic. We Russian people developed a program to evaluate the activity of the brain of human cells, and they score this in 6 symbols. White is a little bit hyperactive, yellow normal, and this is a weakening status. Black
is clinical case, right? Brown is subclinical case. Now, we scan the patient, female, aged 43, after acute mental stress. What happened in her brain? You see, this is the quite complicated situation. For me, I would ask her, can you eat? No, she cannot eat 1 week. Then I ask her, what can you read? When you read, do you understand? She said no. Recently, whatever she look documents, she cannot understand. Right? So this is acute stress. If she didn't manage this in time, at least right away, that she will develop very complicated. She already patient of cancer, right? It will progress and will lead her to complicated health problems. Okay? These broken areas, which help doctors to read and evaluate the status of the brain. See, this is very interesting areas. They are responsible, deeper layers of the brain. They are responsible for associative functions in the brain. So that's why I know that she cannot understand what she reads, because this is association of reading and vision area. Now we are working over development of the machine, not only for diagnostic, but for therapy. If we can evaluate what is the defect, we can invert the function, and then we achieve that the cells start to act as more or less normal, maybe not 100%, but from 10 to 80%, depending upon what is the situation with the person. And what is most amazing, we work with the children whom nobody can help completely. They have such a tremendous problem since their birth. Even doctors are afraid to prescribe any medication. It's useless, like metachromatic lipodystrophy, destruction of the white matter, right? And guess what? We can help. Of course, it's from 10% to 20%, but parents very happy because there's no other choice. Even, for example, Stephen Hawkins, if he was with our team, but we had to start this work much earlier when he had his problem developed. Maybe he won't be sick like that. Right? So, but for the future, it's a very good perspective. Okay? So this is 5 sessions, and 89% of the recovery. Stroke, and the person for 4 years feeling good. Okay? This is one doctor also from Japan. This is coronary heart disease. So if this patient needed a stent, after 2 weeks, no more, no need. This is pneumonia. It's really interesting to look at the blood cells. You see, before the therapy, blood cells, they like glue together. Those are the cancer protein. So this is compromised blood cells. And after the little gyroscopic effect activated in the cells, you see what's happening. The cells start to be independent. They flow, they don't clot. So when it happened within 2 weeks. The child completely
week for 4 years. And this is day 3, and this is 1 month. This special lecture is on neural signals, which we are trying to prepare now. Those signals are responsible. This is for the immune system. This is adaptive signaling. This signal is responsible for visionary perception, photon reading. This is psychic. This is chronobiological or epileptic. Okay? So if we detect epilepsy tendency early, we can stop it. This is also interesting table. It shows that children who are born by preterm cesarean section, they lack in immune, the innate immune signal. This level is optimal. So healthy people, interestingly, stay at this level, right? And children who are born before time and by cesarean, they are very, very weak. It's like, for example, you cannot take chicken on day 19 because the cycle of chicken in the egg, 21 days. So take it 2 days before, chicken is weak, cannot survive. That's why we think that children, they have to be born after this delivery stuff, the push, right? His neural system is ready for the birth. And when we talk about brain boost, let's look at the brainwave pattern with limited focus, right? Usually you're involved in this stress. Then we activate wave function, psi wave function, and the optimized cerebral hierarchic functions look in this way. Awareness, attention, speed of information processing increases. People start to think faster, they concentrate easier, they start to speak faster, right? So all this brain function, they enhance and optimize. So health programs being developed for the healthy children, like brain boost, prevention of genetic disorders, other preventive programs, anti-Alzheimer, anti-stroke, anti-aging, and other rehabilitation medicine. So I try to make it brief and not so complicated. And if you have questions, we have about 15 minutes for answer questions before Professor to start his talk. Otherwise, he will start earlier. ก็มีคำถามอะไรที่จะถามวิทยากรที่อยู่ในที่นี้นะขอเชิญได้ตอนนี้มีเวลาประมาณ10 กว่านาทีครับนี่นะจะถามมารีน่าหรือจะถามโปรเฟสเซอร์ชิปก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับตอนนี้ให้เวลาได้ครับผมที่ผมเป็นผมเวลาพอมีแล้วก็เราจะเริ่มประชุมสัมมนา 4 โมงครึ่งครับความสุดท้ายก็คือดร.พุทธจรัญซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ Ajanka, I can answer one question which earlier one of the guests asked about Dr. Shepard, right, at the Russian Academy of Science. You know, the situation is that in Russia there was a Cold War between Russia and United States.
and it concerned scientific directions, right? So many countries, they try to hide their research and mislead other countries, right? It was when we had no internet. So the spies, misinformation, letters, now with internet it's much more complicated. With Dr. Shipov, we started to work about 12 years ago, right? Maybe even a little bit before that. I respected and admired his theory, the way he works. We started to work in Thailand 2000 over propulsion system because it was our first project. When we achieved certain success, frictionless motion, Russian Academy did everything, tried to get our investors and stop that because we have been successful. So I won't tell all the story, just briefly. These people write to us, they write to Dr. Shipov, they write to me, they try to threat, they try to stop I sent a book to Dr. Moshe Carmeli in Ben Gurion University. He read and he wrote fantastic supportive letter which we put on internet. It was year 2005. And then Russian Academy of Science attacked him tremendous again. So I took a ticket. Well, the letter is not very supported, quite frankly. It just says that it's a... One second, ladies, stop. Please, Let me finish my story. I will listen one to by you. one, please. Right? Okay. I know that you're curious and it's wonderful. No So problem. I went to Dr. Carmeli, Moshe Carmeli, saw him at Ben Gurion University. We talked 1 hour. He said, after this meeting, he said, I understand you because Russian scientists, they talk very bad language, very dirty language, not physics. They don't say one word in physics because they don't know what to say. But they attack all over internet, whatever we do, because they're afraid to lose money, billions on billions. Now, when in Russia, maybe I say bad, but when they show very bad film about Dr. Shipov, the same hour, Professor Ginsburg died. I said, oh my God, cannot say bad things. It's karma, right? So many bad things happen. Anywhere we go, they block, they stop. But now what's happening? A lot of experiments. This big team on torsion technologies work in Russia. They just had a very big third conference on torsion fields, right? Third, right. And now the government accept. They, when we patent here in Thailand 2008, we got a patent on vacuum torsion propulsion system. They tested this in space, successful for 2 years. But they refused to say Dr. Shipov name, but everybody knows, it's cannot hide. I go there, we talk there, Boeing talk to us, NASA talk to us, we are in correspondence. It's just fake information, it's over internet. Now, it's many stories, but more and more people, they want to know the truth. Because in reality, a lot of information written in the past, they become old. And guess what? Nature. We cannot control nature, but we can attempt to learn about nature, forces to make our life more comfortable. It's like, for example, we take a lot of natural resources, destroy them, get fuel, burn it. It's negative information in the nature. And very, very soon, people will value intelligent way
of technological development. That's what I think. People don't believe it. It's fine, no problem. Okay? You can ask. Okay, so I understand that I will destroy my karma completely, but I will ask you a simple question. From what university did Dr. Shikov receive his doctorate? Pardon, can you speak a little bit slower because you are very far? From which university did Dr. Shikov receive his doctoral degree? Dr. Shikov, from which university? Межотраслевой факт существовал в России. Межотраслевой. That was the commission. So it is not a It's, university, just let's a make minute. it clear. It's not a Wait. university, it's a committee. When people apply for doctor degree, they have, VAC. It's a higher institution. It's like the Thailand. Higher commission. They don't receive the degree from university. No, people in Even they Russia pass. receive degrees. Okay, I think your question I can answer. I have a very good friend who got only 4 grades in education, but he also got an offer a degree of doctorate. So we call him Dr. Suchat. Actually, he's only 4th year grade. But you So don't answer my question. why you want to know this? That's another question. Are you asking me a question or am I asking you? If the question is, let me see. If the question is valuable for all the people to know, okay, you can ask. Otherwise, please stop. You can people to Who stop. are you? Can you introduce yourself? You keep a lot of attention. I don't know, maybe. Where you come from? I work here. I have a doctoral degree from California Institute of Technology. Where are you working now? At Chula Physics Department. At Chula Physics Department. Physics Department. Okay, What now is I your know. name? What is your name? Nice to know you. You want to know everything. So my name is Oleg Evnin. We can speak Russian if you want. And I understand Russian educational system quite well. So in particular, I know that degrees in Russia are awarded by universities. That's how I got my degree outside Russia. Okay. Thank you very much, and very nice to have you here. You know what? I still advise you read the books of Shikov first, and then you can But then that was discuss. not my question. It's my advice to you. It's not my question. Do you have an academic degree to give me advice? Yes, I do. Marina, Right? I am far more experienced agent than you are. Most welcome. I have been in California, was invited by International Space Science Organization, and when I go with my friends to the Stanford University and bring to them a small model of space, our model, to check it, how it moves on the table, which used for, on the table without friction. In the Californian State University. Да, может, okay, and our device showed that we observe violation of laws of Newton mechanics. And when they listened that I said that this device violates Newton mechanics laws, they be afraid. No, it's not possible. It's not possible. Why? I say, look at that, and you will see. No. So can you explain why your device violates Newton's law but nothing else in this room does? Did you read the papers of Dr. Shikov? This is Because not, it's a long explanation. it is not science. Science is not the things which now in the textbooks. It is not science. It is technology. I was talking about this Well, room, not about but when you find the new laws of nature, this is a science. This is a science. If you find the new laws, No. this is a science, but You know, this is psychological. Learn how to listen. This is the best. To hear. I appreciate You will be very successful. Okay.
Okay, you can talk to him later on. Okay, I have to keep my time. It's my duty and my job to keep this seminar going on smoothly. Okay, but I want to say before going to start that all the laws made by human beings all have exception, except natural law, กฎแห่งกรรม no change. But any code, any law made by human being always have exception. This is my comment. Okay? So next lecture will be, we are waiting for ready. Oh, on the back. กับอาจารย์ดร.พุทธจรัญนะครับ เป็นศิษย์เอกของมหาฤาษีที่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ที่พวกเราชาว GM ทั้งหลายเนี่ยเคารพนับถือกันมากเลยทีเดียวถือว่าเป็นไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะครับเป็นหนึ่งของโลกนะครับที่สามารถปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามคำสอนของมหาฤาษีทาง GM นะฮะแล้ว GM นี่เป็นอย่างไรเนี่ยผมอยากจะขอให้อาจารย์ดร.พิจารณาช่วยแนะนำสักหน่อยด้วยกันแล้วทำยังไงถึงจะให้เกิดบรรยากาศที่มันฮอร์โมนีไนซ์อะไรนะสมูทแบบนี้ครับเกิดฮาร์โมไนซ์เรียกฮาร์โมไนซ์แล้วกันนะฮาร์โมไนซ์ได้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์พุทธจรัญจะแนะนำให้แล้วถึงคิดว่าคำแนะนำของอาจารย์กับพระพุทธจรัญนะครับไม่ใช่เหมาะสำหรับที่จะมาในวันนี้ทั้งนั้นเหมาะที่จะเอาไปใช้ในชีวิตของท่านถ้าเผื่อท่านต้องการสันติสุขของตัวเองและของสังคมขอเชิญพบกับท่านอาจารย์ดร.พุทธจรัญต่อไปครับนี่ขอไปนิดนึงครับก่อนที่ผมจะไปผมมีเรื่องจะขอเรียนรบกวนนี้คือการประชุมวันนี้นะคงไม่ใช่ประชุมแล้วก็เลิกลากันไปไม่ใช่เป็นวัตถุประสงค์ของเรานะฮะวัตถุประสงค์ของเราในการจัดประชุมสัมมนาครั้งนี้คือการที่จะรวบรวมคนที่สนใจในฟิวนี้นะฮะเราจะพยายามสื่อสารถึงกันเพราะวันนี้ยังมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ PowerPoint เกี่ยวกับสารพัดอย่างหลายอย่างถ้าเผื่อท่านสนใจที่จะเป็นหนึ่งในเครือข่ายงานของเราเนี่ยกรุณาฟิลอัพไอ้ฟอร์มที่อยู่นอกแล้วเก็บเอาไว้ที่นั่นแล้วเราจะพยายามส่งข้อมูลไปให้จากฮาเกนจากทีพอปจากใครต่อใครที่มีเอาเขาเรียกว่าPowerPoint ในอย่างน้อย PowerPoint นะฮะและอาจจะมีข้อมูลอื่นๆส่งไปให้ท่านตามที่มีอยู่ในนี้นะครับส่วนในเรื่องของการบริจาคเงินให้มูลนิธินั้นแล้วแต่ศรัทธาไม่ได้บังคับนะนี่ไม่ได้เรื่องของบังคับแต่ท่านจะช่วยตัวนะช่วยงานของมูลนิธิที่เราทำเพื่อส่วนรวมได้ก็ขอเชิญตามสบายตามอัธยาศัยตามศรัทธาก็แล้วกันนะขอบคุณมากครับอาจารย์นะขอด้วยที่ใช้เวลามี1 นาทีศาสตร์ก็สอนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อผู้ฟังได้ยินเสียงแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงนั่นคือชัยชนะการศึกษาผู้ได้ยินกับเสียงคือสิ่งเดียวกัน3 ชั่วโมงที่เราฟังเราได้ยินแต่เสียงแต่ผู้ฟังก็ไม่ได้เป็นเสียงก็อยากจะใช้โอกาสนี้เปลี่ยนบรรยากาศให้มันเป็นอยู่ในtorsion field บ้างมันไปอยู่ในควันกันแล้วสงบกันสักนิดเมื่อเราสงบไปสู่จุดเดียวกันการสื่อสารที่จะมีบุญมีคุณมีสติมีปัญญาเกิดขึ้นเราทราบกันดีนะใน300-400 ปีวิทยาศาสตร์เราใช้การวิเคราะห์ในการยอดรู้ข้อมูลหาความจริงของธรรมชาติแต่ศาสตร์โบราณเวทศาสตร์ก็ดีพุทธศาสตร์ก็ดีพุทธศาสตร์เขาวิ่งไปหาศาสตร์ศาสตร์ก็คือการสังเคราะห์นั่นเองสังเคราะห์นะครับถึงจะทราบว่าความจริงสุดยอดหรือ absolute truth มันคืออะไรวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นภาษามนุษย์คำหนึ่งคำที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถมีได้ถึง1,000 ความหมาย One words that we use there are 1,000 meanings Therefore this is not possible
for everyone to agree whoever said it ตอนนี้เราต้องพูดภาษาก็คือคำ I'm sorry I will speak in Thai perhaps you sit with someone who could brief you ครับก่อนเป็นคำนะครับก่อนเป็นภาษาคนมันเป็นเสียงนักวิทยาศาสตร์ associate เสียงกับ energy หรือ feel ก็ยังเป็นความคิดอยู่ยังเป็นเหตุผลยังเป็น intellect ตัวนี้มันโปรโมทมานะความเชื่อแล้วก็ขณะเดียวกันโปรโมทอาหารกาหรือ ego มัน intellect เนี่ยใครที่ intellect สูงมันจะมี ego สูงและบุคคลเหล่านี้คือผู้นำของโลกปัจจุบันแต่ศาสตร์แห่งศาสตร์เนี่ยเป้าหมายที่เราศึกษากันตลอดชีวิตหลายๆโชคโคตรเพื่อให้เราเข้าถึงที่มาของอีโก้เราจะได้หลุดพ้นจากคำว่าอีโก้เมื่อเราพ้นจากอีโก้เนี่ยมันก็จะไม่มีมานะเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีอินเทลเล็กหรือพุทธิเข้ามาเกี่ยวข้องและไม่มีสเปซไม่มีอากาศไม่มีลมไม่มีไฟไม่มีน้ำไม่มีดินแสดงเราก็ไม่มีคำว่าคนเราไม่มีคำว่ากูอันนั้นคือเป้าหมายของพุทธศาสนาศาสตร์แห่งศาสตร์อันนั้นคือเป้าหมายของเวชศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาอยู่ด้วยกันอีก20 นาทีก็อยากจะมีโอกาสเชิญชวนท่านมารู้จักตัวเองในระดับของความสงบความว่างเมื่อนั้นคือฟีลที่เรากำลังพูดถึงquantum field หรือ unified field มัน beyond space and time beyond space time ก็แสดงว่าภาษาพุทธเขาใช้คำว่าปรมัตถ์ปรเมโยมันต้องอยู่หรืออากาศที่หนึ่งซึ่งหลุดพ้นจากอากาศก็คือ transcendental reality transcendental consciousness เป็นสัจจภาวะของมันเองรู้ด้วยตัวมันเองคนอื่นไปรู้ไม่ได้คนที่คิดได้ไปรู้ตรงนั้นก็ไม่ได้คนที่อ่านหนังสือไปรู้ตรงนั้นก็ไม่ได้ก็คือ DNA หรือนิวเคลียสของ DNA เนี่ยรู้จักตัวมันเองนิวเคลียสใน DNA เป็นตัวมันเองประจักษ์กับตัวมันเองลึกซึ้งในตัวมันเองนอกจากนิวเคลียสแล้วคนอื่นรู้ไม่ได้อันนี้คือปัญหาการศึกษาของโลกปัจจุบันที่เราพยายามจะรู้แต่เรายังเป็นผู้เรายังเป็นมนุษย์เราจะเป็นผู้มีเห็นผู้สังเกตอยู่ตราบใดที่ผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตและกระบวนการไปสังเกตเนี่ยไม่ได้หลอมเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยความรู้อันนั้นก็ถือว่ายังไม่ absolute when the knower and the process of knowing and the known which is structure of three in one structure when these three are not unified or not in the field then this three is still the manifestation of the unmanifest reality วันนี้เราพูดถึงศัพท์สิ่งที่มันเกิด manifest แต่ที่มันเกิดมันจะต้องมีที่ที่ไม่เคยเกิดเลยพยายามที่จะจดจำที่นักวิทยาศาสตร์พูดถึงตอนที่อาจารย์ดร.พิชัยพูดว่าถ้าหมุนทวนนาฬิกามันจะหนักหมุนตามนาฬิกามันจะเบาอันนี้ก็ทำให้นึกถึงเวทสาขาของไวยากรณ์หรือเรียกไวยเดียวกันเป็นแบบ expansion เนี่ยเรารู้จักกันดีมากแต่มันมีสาขาหนึ่งที่ย้อนกับเรื่องนิรุตศาสตร์ตัวที่หายไปในระบบการศึกษาไอ้ตัวนิรุตศาสตร์คือตัวที่มันหนักตัว stand ตัวหยุด
ตัวที่ไม่ไปไหนเลย แต่มันมีศักยภาพทำให้ทุกอย่างวิ่งไปตลอดข้างหน้าเปรียบเทียบเหมือนรางรถไฟที่ไม่เคยวิ่งเลย แต่ทุกครั้งเราเห็นมันวิ่งสวนกลับตลอดรางรถไฟเนี่ยมีบทบาทมากที่รถไฟวิ่งไปข้างหน้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้แต่มันมีบทบาทมากยิ่งกว่านั้นคือตัวมันเองต่างหากเป็นตัวที่มันสนับสนุนให้รถไฟเดินหน้าตลอดก็เหมือนที่อาจารย์พูดถึงมาสายหรือจะพูดถึงไอ้ไฟฟ้านี่ก็ได้ทำไมมันติดตลอดเวลามันต้องมีที่หนึ่งหรือมีสภาวะหนึ่งที่วิ่งสวนทางที่จะทำให้ตัวนี้วิ่งต่อตัวที่อยู่ข้างล่างและสวนทางเนี่ยเราไม่รู้จักเราไปรู้จักไอ้สิ่งที่มันขับเคลื่อนตลอดที่มันมีให้เราเห็นเรารู้สึกเราสัมผัสได้ตลอดเพราะเราเป็นคนคิดเป็นคนเห็นครั้งหนึ่งเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ยอมรับว่าไอ้สี่แรงมีศักยภาพมากอิเล็กโทรแมกเนติก weak force strong force gravity แล้วครั้งหนึ่งเขาละเอียดเลยเขาก็เห็นว่าไอ้นี่สี่แรงมันเป็นสามแรงแล้วสักพักหนึ่งเขาบอกโอ้มันแค่สองแรงเองนะแล้วสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่ามันคือแรงเดียว unified field of the rotation ทำไมเขาถึงมาพบตอนนี้ไม่ได้พบเมื่อวานนี้หรือปีที่แล้วเพราะว่าเขาเริ่มละเอียดเขาเริ่มสังเคราะห์กันเขาเริ่มสังเคราะห์กันสังเคราะห์ไม่ให้มันปล่อยวางภาษาพุทธก็คือเข้าสมาธิแล้วมันมีอยู่คำหนึ่งใน torsion field เขาพูดถึงที่ท่านบอกว่าท่านอยู่ตรงนี้ท่านสามารถคุยกับคนที่อยู่ออสเตรเลียได้หรือรู้จักนั่นภาษาพุทธเรียกมีญาณทัศนะญาณแต่ญาณมันอยู่ในฌานก็คือมันอยู่ในฟิลด์นอกฟิลด์เนี่ยมันไม่สามารถวัดความจริงได้แต่พออยู่ในฟิลด์นั้นมันเป็น infinite correlation แล้วจุดนี้กับจุดนี้จุดนู้นจุดนี้ทุกจุดในจักรวาลเป็นจุดเดียวกันภาษาเวทก็ใช้คำว่าอาตมาเนี่ยคือเหมือนมหาสมุทรทั้งหมดขณะที่มันมาเป็นมาคือคลื่นทุกคลื่นในมหาสมุทรคลื่นแล้วคลื่นที่มันเกิดในมหาสมุทรมันเกิดจากคำว่า memory ความจำเป็นหรือสมหรือดีคลื่นมหาสมุทรมันมีความสมหวังที่คลื่นมันออกมาแล้วคลื่นเนี่ยมันมีสมฤดีของหรือ memory ของ wave function energy มันเป็นเรื่องสมฤดีหมดเป็นเรื่อง memory หมดไม่ใช่เป็นเรื่องความเข้าใจภาษาสันสกฤตเรียก smriti wave function พอ wave function ออกมันมี structure เกิดขึ้นมีกฎเราเรียกว่า laws of nature วิจิตรก็พูดถึง natural law อาจารย์พิชัยพูดนะมันเป็น law นี่มันเริ่มจากโครงสร้าง structure เป็นกฎภาษาพุทธเรียกธรรมวินัยเป็นวินัยเหมือนกับมะม่วงตัวเนี้ยเมล็ดมะม่วงเนี่ยกี่ปีกี่ชาติกี่ยุคก็จะเป็นมะม่วงมันไม่สามารถเป็นอย่างอื่นได้เจเนติกก็เหมือนกันมันมีเจเนติกโค้ดของมันนั่นแหละเขาเรียกว่า structure หรือกฎธรรมชาติหรือธรรมวินัยจากธรรมวินัยเนี่ยนักวิทยาศาสตร์จะเริ่มเข้าใจถึงเรื่องwave function frequency ต่างๆออกมาแล้วมันเริ่มแปลรูปมันเป็น matter แล้วมันเป็น material world มันเป็นโลกียธรรมนะแต่ก่อนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องโลกุตระธรรมเป็นเรื่อง absolute theory เป็นเรื่องของไม่ใช่ภาษาคนแล้วคนก็เข้าใจไม่ได้เวลาเรากับพิตากันทุกขณะ we blink our eyes no one taught us how to doไม่มีใครสอนเลยเพราะมันมีโครงสร้างอยู่มันมีตัวรู้อยู่มันมีปัญญาอยู่แล้วถ้าว่าเราเกิดพิตาถี่มากขึ้นหรือช้าลงเราก็เกิดปัญหาแสดงว่าเราไม่ได้เต้นกับจังหวะของเสียงเพลงในกฎเกณฑ์ธรรมชาติ
ในธรรมชาติมันมีอยู่2 คำคือ melody และ music แล้วมันมีว่า art ก็มาเกี่ยวข้องมันมี know how มันมีการประพัฒน์สอนตลอดดังนั้นเนี่ยไอ้ know how ตัวนี้เป็น melody เป็นจังหวะเหมือนจังหวะตอนเช้า6 โมงเช้าจังหวะสาย4 โมงเช้าจังหวะบ่าย2 โมงเช้าจังหวะเย็น6 โมงเช้าจังหวะกลางค่ำกลางคืนจังหวะฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนต่างๆมันถูกบริหารโดยจังหวะอันนี้คือ structure ในกฎ natural law มันเป็นธรรมชาติของมันเองแล้วเกิดยังไงอย่างที่เมื่อกี้ memory มันคือต่อเนื่องตลอดเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมาจาก memory ในกายเรานิวรอนทุกนิวรอนในสมองเซลล์ทุกเซลล์ในสมองที่มันทำงานอยู่สาเหตุมาจาก memory แล้ว memory เป็นตัว connect ทุกอย่างทุก DNA ทุกnucleus memory connect ทุกอย่างมันทุกอย่างเป็น holistic ตัว memory คือ holistic whole แต่พอเราเป็น parts ปั๊บเป็น parts เป็น cell ปั๊บเป็นระบบปั๊บเนี่ยแล้วถ้า memory ไม่ชัดเจนปั๊บมันหลงทางกระพริบตาหายใจกระพริบจังหวะเราเรียกไม่เต้นกับจังหวะของธรรมชาติเป็น cosmic law อันนี้คือสาเหตุของความทุกข์และปัญหาตอนนี้ชัดเจนเนาะแล้วก็ต้องเป็นแมคานิกจากมหาสมุทรเสียงมหาสมุทรเปรียบเสมือนเสียงในเสียงเนี่ยมันจะมีทุกเสียงทุก frequency ซ่อนอยู่ในก็คือ feel นั่นเองทีนี้เวลาเสียงมันตื่นรู้ขึ้นมามันจะมีเสียงทั้งหมด8 เสียง the 8 sound แล้วที่หมอพูดมันก็ตรงนั้น when R become E they have to do 8 times sound so this is how creation this is how creation is แล้วพุทธเขาเรียกว่านี่เป็นธรรมจักรทุก8 รอบมันจะมีเสียงออกมาแล้วเสียงแต่ละเสียงก็จะมี8 เสียงมันก็ทวีคูณไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่คือพื้นฐานของการเกิดขึ้นของจักรวาลสากลที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยจักรวาลหรือระบบสุริยะของเรามันไม่ใช่แค่อันเดียวมันเป็นล้าน trillion of universe continue on เหมือนกับตัวอย่างง่ายๆเราเริ่มต้นที่จุด we start with one point where this point and then we start with the second point the first point we think is the past and we start with the next point we call the future but these 3 points is nothing but one same point now we create the line infinity line is infinity line is infinity we fill up the whole universe with line now we want to know the universe all we have to know one point just like you want to know the whole ocean all you have to know is one drop or you take one nucleus one genetic and you know the whole past and future of everything else but this is only happen when mind or consciousness is synthesized not only analysis เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปสู่ภาวะที่ลึกๆของจิตเนี่ยมันเริ่มจะคิดไปก่อนมีอารมณ์แต่ถ้าหากว่าจิตมันคิดไปตามปกติมันตามธรรมชาติมันจะรู้มันจะตื่นมากขึ้นเหมือนยกตัวอย่างนะนี่คือตาช่างนี่คือคิดสับสนนะครับถ้าหากว่าไอ้นี่สับสนไอ้สงบมันจะน้อยลงแต่ถ้าหากว่าสงบมากขึ้นไอ้สับสนมันจะลดลงไอ้ตัวที่สงบสับสนลดลงสงบมากขึ้นเนี่ยเราเรียกเกิดปัญญาญาณหมายว่ามันขยาย
ตอนนี้มันเกิดเรื่องวิเคราะห์เกิดขึ้นและแอนาลิซิสเกิดขึ้นปัญญาญาณจะขยายไปเรื่อยๆเหมือนจุดเมื่อกี้มันเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆแต่ถ้าจุดสว่างเมื่อไหร่เนี่ยทุกส่วนของจักรวาลก็จะสว่างเหมือนจุดนั้นแล้วจุดนั้นคือ memory และจุดนั้นคือเราที่แท้จริงอาตมาคือเหมือนสมุนไพรเหมือนน้ำหนึ่งหยดเพราะฉะนั้นในอาตมาจะมีข้อมูลทั้งหมดที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ที่ไม่สิ้นสุดและนี่คือสิ่งที่เราเห็นจากการศึกษาก็เป็น40 สาขาเรามีเวลาเหลือ5 นาทีเชิญมีคำถามหรืออาจารย์จะอนุญาตให้ต่อเวลาเป็นเชิญแค่นี้5 นาทีได้เชิญนะครับดังนั้นเราจะนั่งหลับตาภาวนากันนะครับเราจะสวดมนต์รึกเวทหมายว่าเวลาเอาสิ่งรึกหรือตัวรอรึกคือไดนามิกก็เปลี่ยนห้อยคือจุดกับเส้นตรงมันรึกเวทคือเกิดจากรึกเวทปริยารึกเวทเสวามาวทารยาสรีกุรุโยนามาริโยสัมสามิยุวเสราเนริยาอิลัสปะเดสามิทยเสสโนวสุญญาภราสังกัจฉัตถัมสัมวรัตถัมสัมโภมนาสิจานตังเอยุชันติรันตริกชตุชันติปริธิวิชันติราภะชันติโรคาทายาชันติวานัสปะตายาชันติวิชเวเทวาชันติพรหมชันติสัรวะกุณชันติชันติเรวะชันติสัมมาชันติเรติสัรวังมิสุวัสสันติสันติโนวิหารติโมสุ It when the neuron or when the cells submerge. ท่านอาจารย์พิจารณาครับก็ถือโอกาสนี้พอดีได้เวลาเนี่ยต้องชื่นชมกันจัดเวลานะฮะวันนี้4 โมง 33 นาทีมีเวลาอีก2 นาทีก่อนที่จะปิดประชุมขออนุญาตแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามไปนิดหนึ่งนะเพื่อความพร้อมเพรียงผมจะพูดกล่าวนามง่ายๆครับภาษาไทยง่ายๆนะครับรุ่นนายกล่าวนามด้วยกันแล้วก็แผ่ให้กับผู้ที่ทั้งหลายทุกรูปทุกนามเลยในโลกต่างๆนะครับบรรดาตามๆเลยครับพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกนรกโลกมารโลกทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยขอให้ทุกรูปทุกนามจงมีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยขอให้ทุกรูปทุกนามจงมีแต่ความสบายจิตสบายใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลายนั้นเถิด
ครับขออนุโมทนาและขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมประชุมสัมมนากันในวันนี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับ torsion field ซึ่งเป็นวิชาใหม่เป็นความรู้ใหม่จริงๆสำหรับอนาคตข้างหน้าเรามีวันนี้มีวันหน้านะครับก็เชื่อว่าความรู้อันนี้ก็คงจะค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาให้รู้กันทั่วไปถ้าท่านฟังแล้วอะไรเป็นประโยชน์ก็นำกลับไปใช้เป็นประโยชน์แต่ท่านคิดว่าไม่เป็นประโยชน์ยังไงก็ทิ้งไว้ที่นี่ไม่ต้องกลับบ้านไปท่านศาสตราจารย์ดร.วิรุณสายคณิตนะซึ่งเป็นประธานมูลนิธิวิทยาศาสตร์ไอน์สไตน์เทสลาคงจะมาขอกล่าวคำเล็กๆน้อยๆคงไม่ใช้เวลานานนะขอเชิญอาจารย์วิรุณได้ขอปรบมือต้อนรับท่านอาจารย์วิรุณอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเป็นผู้กล่าวเปิดนะเป็นคนกล่าวเปิดก็ต้องกล่าวปิดสิฮะเป็นธรรมดาแค่นั้นอันนี้ฮะคือไม่มีอะไรผมอยากไปอยู่แบบโจนกระทั่งโปรเฟสเซอร์ชิปออกมาเขาก็มาที่เขาที่ออฟฟิศบอกว่าเอาเนี่ยให้ผมก็ไปโหลดเอาหนังสือไอ้ทั้งหมดนะพอผมอ่านดูแล้วนะโอ้โหผมก็บอกมันสุดยอดจริงๆทีนี้หลายคนเนี่ยที่คอมเมนต์นะผมถามจริงๆนะเคยอ่านหนังสือเขาไหมคือตอนนี้นะถ้าพูดถึงในเรื่องของscientific เนี่ยแน่นอนที่สุดผมก็รู้ว่ารัสเซียเนี่ยเขาแอบเกณฑ์ข่าวบางทีอย่างเงี้ยเรื่องของพวกเนี่ยแต่คนที่สนับสนุนเขาก็มีเยอะนะเพราะฉะนั้นเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราต้องเปิดใจให้ฟังรู้ทุกอย่างผมเนี่ยรับของทุกอย่างแต่เราก็มาวิเคราะห์ดูแน่นอนที่สุดผมก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดที่เขามีอยู่นะบางอย่างมันก็ไม่ถูกบางอย่างก็ผิดแต่เราก็ไม่ได้คือว่าเพราะว่าผิดแต่เราก็เรียนรู้เองเพิ่มขึ้นมาเหมือนทุกอย่างเนี่ยยังไงเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ยยังไม่ได้ผ่านขั้นตอนมาซิกไปสู่สิ่งที่เราเรียนมาทำให้เราเนี่ยค่อยเขยคือไม่ยอมเปิดฟังอย่างอื่นเขาเลยบางคนเนี่ย